Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buma khoroksani bwsa bwtwirok chwngle o hani bwsa. Tiprasa, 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 Tipra amani bwsa. Photo bujaknai je je rega kam khai painai, boni photo bujaknai. Nini net kwrwi hinkhe bo photo ma bujakya wngnai. Net ni bo issue. Omo hai jang khe je kam khainai rok boni bagwi problem tongo, boni bagwi chwng bwskango boni way forward. Oboni solution ta wngnai chwng obo nailainai. Ang kok sanai. Obo tei hai area rok phai kam khai phai net kwrwi hinkhe boni photo thik time ma buya hinkhe boni rega payment ni case rok boni issue de phainai na bo hai ta wngnai obo. Hai sing kisa kam rok bo chubalai khe mo just publicity ni bai ya kok khe chini borok rok Tiprasa rok je kam khai rega kam khainai rok daily daily bo boma hai kam khai tong boni issue tam bo bo ta samung khai bini logio ang naio je leader system rega o obo khotom wngthung. Payment ni case hwnkhe to chwng lachijakya. Hwnkhe kam khainani somoi hwnkhe leader rok lachijago. Hwnkhe chwng joto mili se kam khaina nangnai. Leader kam khaiya hinkhe tamo wngwi thanai, development work bo stop wngwi thanai. Nini sorkarni je rang bo obo waste wngwi thanai. Khe ang naio sorkarni rang bo, government ni rang bo waste wngya tei development sang bo chugwi thana tei. Kaisa borokni tabui rok ban khurjaka, pon iro khurjaka. O jaga o leader simi bai thangkai, kam khaiya bai thangkai. Nini kam khainai khe kom, hwnkhe payment khe already jotono rwjak paisinai. Hwnkhe rang khe kwrwi thangsinai, pai thangsinai, kam khainai, hwnkhe kwrwi thangsinai. Jodi kam khainani numbers kwrwi thanai, payment lanai khe joto kam thangkai, document khe joto wngsinai, complete up kam. Hwnkhe kam samung khe wngliya. Omo hai rok jate wngya tei oboni baino chwng naiphaimani phai boma hai khe kam rok cholai tong. Hwnkhe chwng o kam rok khainai khe aswk jotono hambai.